oleme siis kaamera ette saanud Tarmo Paju. No küsiksin spordiajakirjaniku käest traditsioonilise küsimuse, et mis siis juhtus? Mis juhtus? No eks meil kõige ole gentlemanid ikkagi. Ja no, teine punkt muidugi, miks meid pandi nagu raskemasse turniiri nii-öelda. Naised ilmselgelt mängivad paremini kui need rahvaliiga meeskonnad siin. Hoopis teine tase. Aga kuidas siis kommenteeriksite võistkonna esitlust ja keda võib-olla tõstaksite esile, keda laidaksite? Ei, ma arvan, treener oli kehv muidugi. Treeneri töö jättis soovida, et oleks meil sama aja treener olnud nagu siin kuulsustel, ma vaatasin Kaibal. Siuke töö käis kogu aeg, et no Nõmsalu, no ütlen, laisk oli ikka. Vaisku. Tundus jah, et treener ei võtnud asja tõsiselt, aga kas võib-olla kapten oleks suutnud treenerile paal sellist, noh, kriitikanoolt visata, et treener võib-olla oleks võtnud ka jalad kõhvalt välja. No, eks me kõik tegelikult nagu utsitasime teda kogu aeg, aga ei tulnud midagi. Ja see on ju vana tõde, et võidab võistkond kaotub treener. Aga millal on võimalik jällegi näha spordiajakirjanike meeskonda võrkpallilainel? Võt ei tea, ma kardan, et keegi ei kutsu meid enam, sellepärast, et areng esimese teise mängu vahel oli nii suur, et kui siin kolmas mäng veel kusagil meile ette antakse, siis vahet enam ei ole, kes vastas on. Selge ja edu edaspidiseks. Aitäh!